Diyos marhay na hapon po sa Indogabos mga tugang. Ngunyan po, yaon na po kita sa ikakag-apat na Domingo kan ordinaryong panahon. Ang mga intention po, ang mga minasunod. Thanksgiving Mass, dulot ni Mr. and Mrs. Tinay Samar asin kan sa iyang pamilya. Thanksgiving and Petition Mass in honor of Divine Mercy, dulot ni Mr. and Mrs. Romeo Manalo asin kan sa iyang pamilya. Thanksgiving Mass, dulot ni Mr. J. Pribosa asin kan sa iyang pamilya. Thanksgiving Mass, dulot ni Miss Florence Bagespin asin kan sa iyang pamilya.
Misa para sa kapahingaloang kang kalag di Jewel, dulot ni Mr. and Mrs. Loida Tolete asin kan sa iyang pamilya. Yaon ang tunay na kapakumbabaan kun an sarong danay na nagsasarig sa Diyos, ang mga napagal kaipuhan na magdulok sa kagurangnan na iyo ang misteryo nin kapahingaluan. Sa selebrasyon kan Eucharistia, magkasararo kita sa pagpamibi na lugod mapasatuya ang balaog ni Kristo na nagpahiling kan tunay na espiritu nin pagpakumbaba. Mga tugang, matindog po kita para sa pagpuon kan selebrasyon. Sa karang kanama, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya na Iso Kristo ang kaguranantahan, pagkamot ng Diyos. Asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa idugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, tanganin kita magkanigaw magdulot kining mabanal na misteryo. Surong doon asin pagsusulan niya to at sa tuyong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahal. Asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Mayroong malugod sa to ang Diyos ng kakamahan na sipakawatawadan sa itong mga kasalan. Darawang kita sa buhay na daing kasagoran. Amen.
mamibig kita. O Diyos, nahuli kang kapakumbabaan kan sa imong aki. Binangon mo ang napadungkal na kinaaban. Sa imong mga paratubot, tawan ng banal na kaubahan, tanganing ang mga hiniwas mo sa korik na ni kasalan, gibuhon mo makinabang kadanay na kaugmahan. Huli kay Yesu Kristong kagurang niya mo sa imong aki, na kay mong nabubuhay sinagahadi, kasaro ka ni Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kadwa nga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa paghinanyog kan liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag na anhade na madatong, nagpahiling ning tunay na kapakumbabaan, bakong kapaabaw-abawan. Hinanyogon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Zacarias. Olay kan kagurangnan. Mag-omaw kang labi-labi, o aking babae nin Zion. Magkurahaw ka, o aking babae nin Jerusalem. Uyaan sa imong hade, maabot na sa imo. Siya suripot na paraligtas. Dukha asin nagkakabayo sa asno. Sa turilyong ugbon nin asna. Raratakon ko ang karwahe sa Ephraim, asin ang kabayo sa Jerusalem. Hahaleon ang pana na panlaban, asin mataram siya nin katulinongan sa mga nasyon. Ang sa iyang kahadean, puon sa dagat, sagkod sa dagat. Puon sa salog, sagkod sa kapuruhan kan daga. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, o umawon ko ang sa imong ngaran sagkod paman, hadi ko asin Diyos ko. Uumawon ko an sa imong ngaran, sagod paman, hadi ko asin Diyos ko. Papaorogon ta ka, Diyos kong hadi, asin umawon ko ang sa imong ngaran, sagkod paman, asin sagkod lamang. Gabos na aldaw, o umawon ta ka, asin umawon ko ang sa imong ngaran, sagkod paman, asin sagkod lamang. Uumawon ko an sa imong ngaran, sagod paman, hadi ko asin Diyos ko. Maugay asin mahihirakon ang kagurangnan, halaba ang pasensya asin dakula ang karahayang buot. Marhay ang kagurangnan sa gabos, asin mahihirakon sa gabos niyang gibo. Uumawon ko an sa imong ngaran, sagod paman, hadi ko asin Diyos ko. Ang dagat pinagigi niyang marangdaga, sa salog nakabalyosinda na nakabitis. Kaya mag-ugma kita sa iya, nakakapangyari, huli ta makakamhan, sagkod paman. Uumawon ko an sa imong ngaran, sagod paman, hadi ko asin Diyos ko. Madya, magdangog kamong may pagkatakot sa Diyos, ta isasaysay ko ang ginigibo sa sakong kalag. Pag umawon ang Diyos, dai niya isinikwal ang sakong pamibi, ni inirayo sako ang karahayan niyang buot. Uumawon ko an sa imong ngaran, sagod paman, hadi ko asin Diyos ko. Susog kisan Pablo ang Espiritu ni Kristo, dapat na mag-erok sa satong mga puso. Ang Espiritong ini, iyo ang mabangon sa to sa buhay na daing kasagkoran. Hinanyogon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, kamo mayo kamo sa laman, kundi yaon sa Espiritu. Kung talagang nag-ierok sa indo ang Espiritu kan Dios. An mayo kan Espiritu ni Kristo, siya bakong sa diri ni Kristo. Asin, kung nag-ierok sa indo ang Espiritu kan nagbangon ki Jesus sa mga gadan. An mga magadanon nitong hawak, bubuhayon kan nagbangon ki Kristo Jesus sa mga gadan. Huli kan sayang Espiritu,
na nag-ierok sa saindo. Kaya mga tugang, mga paraotang kita, alagad bako sa laman, tanganing mabuhay susog sa laman, takon mabuhay kamo susog sa laman, mga gadan kamo. Alagad, kun huli sa Espiritu, gadano ang mga gibukan hawak, mabubuhay kamo na nabubuhay sa Diyos ki Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaitong panahon si Jesus nagsabi, nagpapasalamat ako sa imo Ama, kagurangnan, kan langit at sindaga. Huli tayo tinago mo ang mga bagay na ini sa mga madunong, sa mga matali, asininhayag sa mga musmos. Opo, Ama, huli tasiring ang napagmarahay sa atubang mo. Ang gabo si pinabaya sa ko kan sa kong Ama, asin mayo ni nakaminbid sa aki, kundi an Ama. Asin mayo ni nakaminbid sa Ama, kundi an aki, asin ang buot pahayagan kan aki. Madya ka mo sa ko, gabos na napapagal asin nagagabatan, asin tatawan ko kamo ning kapaghingaloan. So ngaya ang sakong sakal, asin makanood kamo sako. Hulita ako mahuyo, asin mapakumbaba sa puso. Asin makakawa kamo ning kahingaloan para sa indong kalag. Taan sa kong sakal masayon, asin sa kong pasan magian. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. At halos na sa chapter 25 kita kan kapitulo sa verse 25 and following kan chapter 11 kan Ebanghelyo ni San Mateo. Pero mga tugang, ang sa tuyang binasang Ebanghelyo, medyo halipot sana. Pero duwang bagay duwang classification ang sa tuyang dapat natandaan. Primero, ang enot na parte ang sa iyang pagpasalamat. Kaya itong panahon, sinabi ni Jesus, nagpapasalamat ako sa imo Ama. Taan mga bagay na ini sa imong ipinasabot sa samuya. Ipinasabot sa mga musmos. Bako sa mga madunong, kundi sa mga musmusa na. Asin, pakatapos kayan, ang madya kamo gabos na napapagalasin nagagabatan, tatatawan ko kamo ning kay pengaloan. Halos duwang parte. Paano niya to iintindiyo ng Ebanghelyong iningo niya ni San Mateo? So, well, kukuha niya to ang gustong sabihin ng kagurangnan. Kung mabalik kita sa taas kan chapter 11, kan chapter na ini.
sa mga chapter 20, sabi niya, sa iyang pinagkundinar, as in, ang inahapon niyang lament para upaghihirak niya sa Bethsaida, sa Capernaum, sa Corazin. Ano ang sa iyang lament? Ang lament ninda sa inda, yun na hirak man sa indo, mga taga Capernaum, hirak man sa indo, mga taga Corazin, mga taga Bethsaida. Kung sa indo kuta, ipinahayag, ang mga tataramo na ipinapahayag sa indo, kuta na nagbarakli sinda, asin nagbaragon buhay. Asin kuta na ngunyan, an Sodom sa Kagomora, yaon pa kuta. Kuta na da ipinagtunaw ni mahal na Diyos. So, sinasabi ng kagurangnan na masyadong matagas ang payo. Kaning Capernaum, kaning mga taga Bethsaida, kaning mga taga Corazin. Kaya ngunyan, nagpapasalamat siya. Ano pinapasalamat niya? Ninhulita sa inda, ipinahayag ninda sa inda ang tataramo ng Diyos. Asin ang realidad na siya ang sinugo kan Diyos. Asin bako silang siya ordinaryong sinugo. He is not only a messenger. At the same time, He is the revelation of the Father. Ini ang katotoohan na siya ang Ama, asin ang Ama, saro sana. Asin ang naman ay pinapahayag ng kagurang na o pinapahayag niya sa inda, mayong iba kundi ang kamurawayan kan Diyos Ama. Malangan itaan sa iyong mga ginibo, ang sa iyong pagpahayag, sinda mismo nagsasabi. This is ibang katukulan ini. Bakong iniarog kang mga eskribas sin Pariseyos na nagtutukdo na may otoridad. So gustong sabihin, ang sa iyang pagkatukduan, dahil lang ang sa iyang preaching, it is accompanied at the same time by good works. Igwang mga milagro na ginigibo ang kagurangnan, maliban sa pagpaumay ni mga naghihelang, maliban sa pagpaluwas ng demonyo. Asing ang nahiling niya ang espiritu mismo kan kagurangnan na nagtatrabaho. Alagad, ang mga ini sa indang pagpahayag, dahil ng God sila nagbakli, dahil ng God sila nagbago. Asin ang pinaka-extreme kani ng mga tugang, ang pinaka-extreme kani sa mga masunod na lamitin kagurangnan, ninuli sa dahil nila pagbakli. Maski sa Jerusalem, pagbaba niya yung Capernaum sa Bethsaida, uyaon ni sa Northern Kingdom, siring kayang katagas kan sa indang payo, asin sa Jerusalem, later on sa sabyo ng kagurangnan, arog kan Jerusalem, Jerusalem, hanggang noon ako matyaga sa Sindo. Garo ka mo mga siyo na inaataman kan sa iyang inahin, pero dahil ka mo nagbabakli, alagad later on, maabot ang punto na huli sa katagasan kan sa inyong payo, asing kanda inyong pagbakli, ni ang nahihiling ni dong karahayan mo yan, o kamurawayan kan Jerusalem, kan templo, iyan mawawara. Mayong gapo, ang mapatong sa iyang kapwa gapo. Mga tugang in the year 70, kan panahon ni Emperor Josephus, the fall of Jerusalem, na madungong niya to sa istorya niya to sa world history, later on ang siege kang Jerusalem. Ini pinagpredict na pinagsabi na kanto ni Kristo. Sino man kayan sa Corazin, saka sa Bethsaida, saka sa Capernaum. Ninhuli sa katagasan kansen ng puso. Kaya kung yan anong sinasabi niya, nagpapasalamat siya. Tayo ni mga disipulos, ini mga apostoles, maski puro paano, na ako ninda, naintindihan ninda, na si Kristo ng God, iyo ang revelasyon kan Ama. Sa iya, siya ang sinugo kan Ama. Asin siya ang katunayan kang gabos na isinabi kang mga propeta. Kaya nga ni, sa chapter 10, nahiling ta na madungog niya to na nagpili siya ng 12 apostoles. Asin sinasabi niya na ngapit na panahon, kamo maging testigo sa pagpahayag din doon sa inyong tataramon. Even to the point, hindi dahil lang kamo mapahayag ang tataramon ng Diyos, dahil lang kamo madipisilan, dahil lang kamo magugutom, dahil lang kamo magsakripisyo, kundi maabot sa punto na ang sa inyong buhay ididusay nindo para sa katanosan, asin para sa karahayan, para sa pagtistigo sa kahadian ng Diyos. Kaya, ngunyan, ang pagpasalamat na ini, maski puro paano,
ang konteksto kani pinapasalamatan niya. Taano tada nagbabakli ang mga taga Corazin, mga taga Bethsaida, mga taga Capernaum sa pagpahayag ng mga apostoles. It's practically because of their pride. Mas mo niyan, intellectual pride, nahiling na ninda na si Kristo ng God, pero sa katagasan kansayandang payo, dahil ninda inaako. Yan ang mga tugang sa ngunya na panahon, maski digdi sa Pilipinas, igwa kitang inaapod na mga Catholic faith defenders. Anong gustong sabihin ka ng mga Catholic faith defenders? Iyo iniso mga dati ni mga pastor, protestanting mga pastor. Sa sainang pagpahayag ng tataramo ng Diyos, mahiling niya ito baga ng mga born again, may mga ginibo kundi tulig sa unang Katoliko, ang gawas sa ginigibuta, isa-search sa Biblia, mayo man niya sa Biblia, then gabos yung tinutulig sa aninda. Igwang mga pastor na later on, sa sainang pagtukdo, habang nagdidig sinda, naghahanap sinda ni mas lalong naiga-akusar sa tuya, lalong-lalo na sa pagbasa ng istorya, kaning history, na-find-out ninda na ang tama pa lang yung pagtubod, mayong iba kundi ang Katoliko. Kaya may mga pastor, so mga aning mga Catholic defenders na ini, dati ining mga pastor, kan iba-ibang reliyon, na nagbalyo sa Katoliko, sindang ngunyan ang nagtaga-depensa niya to, sindang ngunyan ang taga-depensa kansa to yung pagtubod. Pero, sa ngunyan na panahon, igwang mga pastor na maski yaon sila sa protestante, they are convinced na ang sindang itinutukdo, mayo ning katotoohan. As naniniwala sinda na yaon sa Katolikong pagtubod ang sa indang katotohanan. Pero taano tada isin na nagbabalyo? Kasi ang saro sa mga dahilan ninda, pag ika nagbalyo sa binayaan mong pagiging pastor mo, primero, mauwarang ka ng lugaring. Ang mga pastor, mga tugang, nabubuhay yan sa saindang simbahan, asin yan gabos, igwa ng remuneration, igwa yan mga sweldo, igwa yan ng mga pagsuro sa diri. Pag sinda naglipat ng ibang reliyon, binayaan ng daini, iyan ang sa indang worry. Kaya kadaklan ng mga pastor nganyan, katong mga naglilipat na mati niya to, talagang nagsakit sinda financially. Nawaran talaga sinda. It's because of the truth. Because of ang katotohanan. Ang may mga pastor diyan na talagang nakikilimos na lang paglipat nila sa ibang reliyon. But paglipat nila sa Katoliko, just to defend the Catholic faith. As in, para manindugan, para sa katotohanan. Yung yan ang sinasabi ng kagurangnan. Maabot na panahon, talagang madidipisa lang kamo. Pero, madya kamo gabos na napapagal as in nagagabatan. Tatatawan ko kamo ng kapayngaloan. Manindugan kamo sa sakuya, kaya tataw ko sa indo ang mga an kapayngaloan. Saro na lang. Igwa ko ng bistado ng sarong di pamilyadong tao. Inistorya niya sa ko. Aram nga, Father, kan ako aki pa nga, ninhuli niya sa pagtios, matuas sa magturugang. Kanaki pa siya, kung nakakailing ka mo nin kariton, na nagtitinda ng naglibuting gulay. Kanaki pa nga ko, araw kayo ng trabaho ko. Naglilibot nga ako kayan, naman sa Tagig, sa mga Uroy Squatter. Nagkukuang nga ako kaya nin mga gulay, itong yung kariton. Tapos, naglilibot nga ako kaya nga ako aki pa. Para nga sa ninhuli tamato ang nga ako, ninhuli sa pagtios, araw nga kayanaan sa kayang ginigibo. Habang nga ako tadain man nga ako grade 6, dahil man nga ako maka-eskwela, kaya nagtrabaho na nga ako. Sunod-sunod siya duman sa later on, pagtitinday niyang gulay, tapos later on, nagdadakula na siya, nagpunsang magkonduktor, magbarker, magkonduktor, hanggang makanood siyang mag-drive ng jeepney. Hanggang sa nakaagom siya. Nakikipasada siya.
Ang pangmibi niya, aral daw. Pag ngaya ko kagurangnan, nagkapamilya, asin nagkaaki. Lugod ngaya, dahil mo man ngaya, madanasan ko, an nadanasan kan mga aki ko. Lugod ngaya, igwal lamang din diit na pagkakaiba. So, oral daw, bago siya magpasada, harap kaya ng siyang ginigibo. Hanggang nakasangon yan, igwa siyang duwang aki at tulong aki. Kapag ako naghali doon sa tagig, pinapatapos niya so pangtuloy niyang abogado. Naghalat na lang ng mag-exam ng abogado. Sabi niya sa mga aki niya, tapos mga abogado sa mga aki. Sabi niya, basta ngaya ang ibinuhay ko sa Indo, pagtubod sana. Ini ang sinasabi sa to. Di pisili paliwanag kung paano ang sinasabi ng kagurangnan. Mga iba-ibang experience kita. Sabi ng kagurangnan, madya ka mo gabos na napapagala sinagagabat. Daita aram kung gaano ka-intensify ang mga tataramo na ini. Depende sa experience ta. Pero ang sinasabi ng kagurangnan, mahayo din ka di pisilan, ang daing nasisimbagan, hanggat iasa mo sa mahal na Diyos. Hanggat ang kagurangnan, iyo ang sa imong asahan, ang gabos na bagay, sa imong inaasahan, mas magian kisa sa inaasahan mo kagabatan. Kaya sabi niya sa mga aki niya, kamo ngayon mga abogado na, daog ako nindo sa naadalan, tako nga niya dahil naka-grade 6. Pero ngaya, ang mga makwa apo ko, hindi lang ang itukdo nindo, nabuhay ka mo sa pagtiwala sana sa mahal na Diyos. Matinog ang gabos sa pagpahikan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos samang makakamhan, taglalang kanlang itasin kandaga, asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag Berhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasaggoran. Amen. Bilang sarong komunidad na tiripon sa pagsamba, asin nagsasarig sa namumuton na pangataman kan Diyos, idulot niya to ang gabos sa pangaipo sa langito nama. Kagurangnan, hinanyoga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, magiya sa to sa mga dalan nin katuninongan, asin pakipag-ulian, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyoga ang samong pamibi. Tanganing an mga nawawaaran na nin paglaom, huli kan gabat nin sa indang mga kahaditan, asin kadipisilan sa buhay, makanood na magsarig sa pangataman ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyoga ang samong pamibi. Tanganing an satong mga tataramon asin gibo, tunay na magpahayag kan pusog asin pagsarig sa pagkamuot ki Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyoga ang samong pamibi. Tanganing an mga naghehelang asin mga nagsasakit, mag-ako gikan sa Diyos nin namumuoton na karahayan, nagrararang presensya, asin nakakaumay na katuninongan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyoga ang samong pamibi. Tanganing an mga gadan mag-ugma sa kaugmahan na daing kasagkoran sa kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyoga ang samong pamibi. Lang ito nama, ang sa imong aki nanuga na mawaras